Chicos y chicas, ¿cómo estáis? En un nuevo vídeo para el canal. Ahora se está publicando el primer episodio de Battle Cats. Y ahora vamos a hacer el segundo episodio. Así que vamos para allá. Ya sabéis que en el episodio anterior conseguimos nada menos que un Uber super raro, que es el mejor que hay, que lo tenemos aquí en la página 1, el último, como veis bien ahí arriba, que vale 3.650, ese es. Y bueno, no está mal. Vamos a revisar. Hijo mío. Yo soy Sofía Castro. Ya hemos ganado. Vamos a darle otra perra. Hay que este por este. Cambiamos este por este. Bueno, podemos continuar, pero antes de continuar vamos a hacer otra parte. Ya. Así abrimos unos cuantos. Ahora recuerda que está hackeado. Súper raro, pero eso también bastante raro. Oh, Uber, Uber, vamos. Y así es normal, no es la primera vez que das con una bola de tiempo.
vez el mismo sonido. Y así se va como un mal tiempo que acaba. Me encanta esa canción de Germán Galán. Y así es normal, no es la primera ni última vez. Sí se va a quedar. Harry Potter sale de boca. Chicos, ahora vengo. Yo estoy chicos, espero que ese sonido. Me encanta esa canción del Germán. Vamos a abrir más cápsulas. Vamos a abrir más. Se va a tardar. El mundo corre. Chicos, ahora vengo.